Bigla na naman nga ni ako nakaisip kung ano naman masiram na merindalan ngunyan, kaya inapod ko na nga ni si Agom para tabangan ako sa lulutuon ko. Tamablag na naman nga ni ako di sa kubo. Ang naiisip ko na naman nga ni lutuon, sumirindalan sa kabikulan na bibihira na ngunyan gibuhon buda mabakal sa mga naglilibon na para tinda kada hapon. Kaya niready ko na nga ni tulo sa mga kaipuan may para magreliwin na naman ang sa kuya mga followers. Karaw lang. Ang mga ingredients nga na kayo ni iyo sudit na tubig na hali sa kali, vanilya, bunay-bunay, tadua baga, baking soda, vegetable oil, langas, sesame seeds, asukar, badauyan na bread flour. Hulay daw nindo kanong lulutuon ko digde. So maka kung tawang kung guak na may langa. O dahil na nito pagulan, tinaram ko na. Ang gigibon mo nga digde, papagaraluon mo man sa ang gabos na ingredients pera sa langa. Tapang final pa nga ni ito bago iprito. Madali man sa na ngayon lutuon ini, kundi makahugak. Tamamasahon mo nga ni ini, may diet na rulag post hanggang sa mahalo na maray, hanggang sa ang texture nga ni maging arog na kaini. O hilangon bayat nindo, arog ka na, arogan. Makaliis pa nga ni ang perang minuto, inatado mina ini para parehas lamang ang pagkadakula. Kumbaga dahil ururihan, takong ipapabakal mo nga ni ini, dahil ka lamang mataramang kang parabakal mo na. Huadaw mo na, tamapili ako. Lintihan. Iyo baga. Kaya so gustuhan makatana, buda makaukod kang pagibo ka ini, maghiriling sa nakamuhang gampuro habang nagangalab-ngalab ang ngimot ko digday, makaukod lamang kamo. Pagkatapos nga ni atado ni Agum ang gabos, pinaligid-ligid niya ni sa daong kambatag na may mantika para maging bilugon nga ng itsura, arog ang pagbilog niya sa imo bago ipaligid sa langa. Si Agum na nga ni palang pinagibo ko kaan, tas unabakal ming glove sa Shopee, small day ka siya sa kamot kong gari ng palapa. Turutad taod pa nga ni, natapos mi naman ipaligid gabos ini sa langa, kaya nagpainit na nga ako diding mantika at ako naman maprito. Makalis pa nga ni ang perang minuto, luto na so ibabaw, kay binaliktad ko na nga ni tulos, dahil ko na nga pala na video sa pagbuntog, talintian, dahil mo pala nakapliso video, ano na mga ginibuta kay ni, lintian patalo mo na kamerang ini, tataglilingawan. Kaya pala inapod ining guak digi sa muya, taylingaman daw nindo, minago kapag luto na, kaya dahil nang dako na paliwanag dyan. Kaya pala bibihira na ning rulutuon ka mga nagrelibot na merindalan, tansaro nga sa pinakarasoninda, makimantika on ini paglutuon, tanang susurup nga ni mantika, araman baga nindo na grabe ng pagkamahal ka mga barakalon ngunyan, kaya malulugi talaga sinda kung asing ko ang saro, mapagalong papag ipuson. Pagkaluto nga ni, nagagadtulos ining saro kung agi, ta paboritohon niya nga ni ini, sa Tagalog pala nangapod ka ini binangkal, sa Indo anong apod ka ini, i-comment daw tabi nindo para aram ko buda, i-comment naman nindo kung tagasain ka mo para maaraman ko lamang kung hanggang sa inabot kang video kong ini. Isod na siram sa naka ini, o ano pati garalat nindo, mamerindal na kita, magkuruan naman kamot ako, di ko makuruay, waragas ko ini, follow for more.